Amailon puyagi manung chanba ahakpa laiwa tinwa an bamakada maite yekcha mayam khwai pumna makpu aina aigi YouTube channel asida mayam bo taram na okchari kangleicha mayam na aigi YouTube channel asibu like share amasung subscribe tobiduna aibu thauna happy bagi damak mayam bo aina hanna thagatari maite macha kangleicha mayam khwai gi khajiktam oirabachu mateng khara tawjaba ngamnaba thangjariba khongthang asida mayam su saruk yabibagi damak mayam bu aina kangleicha ma oina hanna thagatari maitai macha kangleicha khoi masel amana amagi thauna hapkatpagi hainabi puraknaba hotnaminasi ngasi mayam khwai pumna makki mapamda aigi oja guru singi thaujal dagi aina tanpang jarakpa haijarakpa khangjarakpa amailon puyagi manu oiba laiwa tinwa ipa ipuna chatnaramba khara thamjage aina yamna khangi haibagi wafamdi nachade aigi pandamdi aina aigi oja guru singdagi phangjarakpa khangjarakpa kayabu kangleicha singi khara khajittam oirabasu mateng khara oiba yagadra khanduna mayamgi mafamda thamjabani haujiki matam asida asuk luraba senglaba ipa ipuna thambiramba amailongi kanglol kaya asi sendal lambida kanagumba khara na sijinaba thengnaje asigumba thabak thauram asi chathabiganu kangleicha mayamgi yariba makai mateng pangminnasi akhoi masel ama tawina khong thangminnasi aina thamjaba wahai wata kaya asida soikhiba lankhiba hairoidaba haidokhiba haigadabana haihudabana chingba soikhiba lankhiba wahai karal chatkhiba kaya yaurabasu mayamna maitai macha yekcha amani khallaga ngapiyu haina mayambu aina hanna kurumchari khangminarasi manglaknaduna siba kari karamna pangthokani adugi thauram laiwa wahaidi he laining thau ipungo nangdi yumthong khudingi ningthau oyu haiduna guruna pibiram labari ngasidi nanai asina manung matam chadana laigi khuya tan khibasi laining thau nangonda langjabana tawbani magi langjaba adu nacha nanai nina khangda duna lan khra male madu pumba kopi duna khamnung swa tan khitandri ngai ki koi lanchon bi yaudri ngai da ima leimare lakhoi anina khambiyu madugi mahutta laipadibi asina nanai tomba tombi manga du siriba myoi dugi mingsi jinabiu oiduna pubi kharo khomlen mikap thaujal biyu thokhan biyu chanbiyu thaujal biyu pal chaduna sikhiba mairen chaduna halakle asi hairaga saklaga laifedibi aduda khungrangi khongupna khara khajiktam illaga cholom tawduna agat anda tatkani aduga asibagi masada nathabigani laifedibi aduda amuk illu nanai tomba tombi ming haibiu asigi thawai manga mak miga thaga taruk mak sajin sayada leiribadu law kuk mam mi la kauduna lei matu ahum natraga lakthai maton ahum da asigi laiwa wai asi son nuna manam namalu aduga koktagi khoidau phawa nan thawa laiwa dana lawai dana ong thu atia guru si dabagi yathangni sor pungpham kaifade chenga khongpham hongphade ima lemerin si dabina chumbal oiduna guru na suk oiduna sor nangbu sutharabani phana yaina pharabani punna yaina pullabani guru si dabigi yathangni asi haiduna kamthau hairiba asi punnamakhi manglakna duna sikhiba achiriba adugi hakang aduna phong saringeida tahogadabani adu oirabadi magi thawai birel do amuk taksil laktuna hingalakbagi ayaba lei phaibok pokpa kari haina pakthokani laiwa wahidi
Apumbi Soren Kauwa Nahangna Tomba Ming Tomba Ming Hai Tombi Ming Hai Biu Asigi Mapamda Yeladuna Pibuk Nungda Tawai Panba Adi Pibire Awa Maisa Lang Pangle Matam Amada Ima Lemerengi Pibuk Nungdagi Oikiba Tawai Panba Aduna Mapa Tiraklabada Lining Tawni Tapi Badagi Lining Tawna Ita Nate Haina Kungki Madugi Asau Parei Oiduna Monu Asi Nangna Chemani Nangna Chema Monu Mioi Bada Aihak Yet Lage Yakaiwa Kudong Tiba Pirage Kanduna Imong Asigi Nanai Nupi Asigi Pibuk Nungda Tawai Padba Ani Oina Sayon Halle Palimgi Pibuk Nungda Lerakle Tasing Kumsing Surak Labada Nawa Angang Aduna Aduda Guru na hangbirai nanay asina kaya ayam na akay bachat laduna na koy ani mapam asida lagli bano nawa angang na kongki guru ay koy ani asi ima lemeren gi pibuk nungdagi oy kiba tawai panba na sauduna mijay tawki bani maram aduna nanay tombi nupi oy bidugi minghai biyu asida yetlu tapirai Wahai adu tabada guruna madu yade hayeng taipang malemda thok laga nakoi amata ni haiduna khatna chainaba amadi aina semba monobu manghanba awaba piwa yekai thingai ba tawganu hana tan tabana aton bani kona tabana ahanni aton banang matam pumbada ahalgi yathang kaiba yade Madudana Lai Guru Masak Khangba Lamchat Phajaba Oiduna Matam Kuina Lai Guru Gi Thogal Matol Lomba Ngamgani Ahalgi Yathang Ingadabani Nakoi Ani Nasu Guru Da Hiktok Charoi Haiduna Harau na Yakiba Nido Haujikti Guru na Apumbi Nangi Natik Nayai Du Jamhalabani Nangna Pamjaba Nama Napagi Makok Chage Haibadu Pirabani Se Pena Charo Nakoi Anina Tuminna Yanakada Ima Makokti Nangna Chao Ipa Makokna Ai Chage Haiduna Madugi Haibadu Madugi Damak Sa Chanba Asina Mahut Oibani Pena Chao He Apumbi Soren Nakoi Ani Guru na taipang chinjak chanaba pirabani Masi charaga miram lenda monu oiduna Lai Guru Masak Khangba Amana Palem Panthau Mari Mata Sagai Nataida Yaikaiba Thingaiba Taudana Matam Kuina Punsi Nungsang Dana Panau Singau Tadana Sangon Naikon Thanduna Lemin Naroko Guru na Nawa Anina Apaba Lai Guru na Haiba Inba Ama Oina Thambire Nakoisu Sidaba Mapugi Minkei Sonduna Ima Ipagi Taugal Hiktok Charoi Khanduna Leihoro Guru Gi Yathang Hiktok Charoi Khanduna Leihore Guru Gi Yathang Hiktok Kanu Chanapamdi Angang Hek Pokpaga Naupam Adu Tongal Wangmada Tongan na Pumu Naupam Pumbada Asigi Laiwa Wahai Asi Hayu Laiwa Wahai di Matam Aduda Guruga Wari Singum Sabada Aikoi Tongali Haibagi Sakini Nama Napana Karigumba Aralba Amana Nakoi Anibu Pangjakiba Adu Ngasi Dagi Koklabani Asi Haiduna Naupamadu Pumu Tongana Lining Tauda Sareng Amaga Loinana Atien Podkaduna Katuna Thong Laga Angang Anida Pijo Saring Aida Asigi Wahi Asi Haibiyu Laiwa Wahidi Napa Makokni Nama Makokni Chao He Apumbi Soren Nakoi Anina Nangna Kibadu
Yanakha Pautavana Taraduna, how my bida takpira clay, Aina, Ima Makok Sage, Nanga Napa Makok Chow, Haibadu, Haujikti, Pira Banina, Pena, Nama Napagi Makok Charo, Aduga, Nama Napagi Yatang Induna, Taipang Siem Nava Tarak Pagi, Mamingdi, Hong Sang Kauna Toklak Le, Paring Sang Urong, Laisol Singpak Manga Subada Takpira Guru Sidavana Haye, Atia Guru Sidabo, Nongton Mari, Maron Siem Nava, Makusu Sintara Lawaida Laiba, Guru Gi Mamingdi, Ho Chirang Kawi, Maku Usong Gumna, Lairabada, Makubu, Poe, Makugi Mamingdi, Guru Kuhing Kawi. Atingko Guru Sidabagi Mamingdi Song Ho Kawi Nayambagi Yatangbu Kaidana Guru Gi Mingkaina Nakoi Anigi Langjaba Adu Kopi Rasanu Nakoi Bu Lanbiba Oiduna Matam Pumbada Ahalamangi Taugal Taururo Guru Gi Yatangni Lamchat Sajat Takshi Kasi Naina Chatnarol Chumna Chatpa Oiro Asi Loiraga Hangang Anidu Chak Pijaro Chak Chaba Loiraga Asigi Wahay Si Hairaga Yaipa Taujal PBU Haigadaba Yaipa Taujal Wahay Di Nakoi Ani Guru Natakri Bagi Matung Inna Katna Chainaba Nama Napada Ochaba Masidagi Kokcharo Tunsi Nungsang Nana Matam Kuina Lejaro Aduga Ahalgi Yatangbu Lepak Lekha Tadana Chatlo Nungsina Lemino Nama Napa Haiba Asidi Mitna Uba Laini Kauganu Asi Haiduna Angang Dugi Makokta Natabiyo Asi Loiraga Lai Fadibi Ani Saraga Singju Hairam Taret Lairam Taret Kabok Natan Taret Lukmaigi Kabok Taret Hairuk Tanga Pana Tanga Akatsel Haibadi Dakina Ama Yauna Lamlong Ahung Pang Bada Usin Tauduna Pumjilu Wahi Haiduna Lai Taret Jinglamu Kontong Wang Madasu Chak Thadu Chak Thadu Pada Singju Hairam Taret, Lairam Taret, Kabok Natan Taret, Hairuk Tanga, Pana Tanga, Akatsel, Haibidi, Dakina Ama, Maira Ama, Mekruk, Yauna, Thadu, Yaipaba Oigani, Ayat Papumna Makko Kania. Nasigi Oinadi, Aigi video Asi, Matang Asida Loisinjarage, Mayam Kwaipuna Makna. Aigi video asi like, share, amasung subscribe to biyu. Mayam na aigi video sing haubadagi loiba pauwa skip to bida yeng biyu. Ako pamarol kangwa ya nana bagi damak haubadagi loiba paubadi yeng bi kadabani. Kani gumbada mayam na hainingwa, hangningwa, kangningwa laibirabasu. Comment to birak bayagani aduga yamna aruba wapam oirabadi aigi FB da oina message to birak bayagani aigi FB gi link aigi video gi description da hapchakrabani maramdi comment ta iba haibasidi social media oibani na mayam pumagi mamang da wadi saba kaya nungaite Asigumba Kangbada Yamna Kanaraba Amasung Mitai Inat Liklambu Mangdanaba Tungi Charol Surol Pawa Lehonaba Haiba Pandam Tamduna Aina Mayami Mapamda Tamjabani Matangda Ataisu Kangbada Yamna Kanaba Mayamama Lady Matang Asum Mayam Kangminasi Hayum Sidaba Mapu Kuru Sidaba